Ibu ya. Adzan nganggo keyboard niku bid'ah. Ngimami nganggo biola. Anak ngimami njur trimo SMS ki aku isih bingung. Ana kuwi imam trimo SMS kuwi. Ning Jeddah niku malah kula niku. Ora ning Jeddah niku ning ana masjid ning mall iki Jumu'ane sing ngimami iki karo nrimo SMS iki bingung tenan aku. Ki fikihe piye iki ya jan tenan bingung aku. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngene deh. Ihdinas siratal mustaqim. Aduh mati aku wis. Aku sosok bingung nek karo imam-imam sing ngono kuwi. Jadi selama 3 rakaat salat maghrib saya tidak ingat Allah sedetik pun. Tapi kelingan Allah imame kaya ngono. Lah lho. Kukur. Jadi aku ora kelingan Allah. Saya tidak ingat Allah. Jadi terus saya ketika tahiyat akhir aku merasa iki ora batal salatku iki. Wong aku ora kedangan Gusti Allah bingung karo nyalake imame. Terus aku batin, ya Allah, saya mohon izin, saya minta maaf, ini sholat saya kayaknya tidak sah. Jadi setelah saya ikut salam sama beliau ini, nanti saya akan pindah musola, terus saya akan wudhu lagi, akan sholat lagi. Nah aku menekat ke Allah, terus assalamualaikum ini ginjur. Sadurunge aku ngadiki kiai ini sing imam iki menoleh. Gusti Allah gak rewel kok. Melayu aku mas. Wah, roh nek aku rewel ya. Mate aku melayu wis aku wis. Pun iki Sunan Kalijaga ya ngono wis. Ngono kuwi Mas. Jadi hidup itu begitu luasnya Mas ya. Oke. Ki mau ngomong apa tuh kok tekan kene mau? Mahdho muamalah cetha Bu. Jadi Rasulullah kan ra nggo peci to Bu. Ora ana critane Rasulullah nggo peci. Nang salon ora tau Rasulullah nang salon. Dadi jenengan nang salon entuk ora? Entuk mergo dudu ibadah mahdho dan tidak melanggar syariat Islam. Masuk potong rambut melanggar syariat Islam. Gitu loh. Gawe parpol ya ora apa-apa nek jan parpol ki apik ya ora apa-apa Kanjeng Nabi ora tau gawe parpol ya ora apa-apa kowe gawe klub bal-balan PSS klub Vespa apa wis ngopo wis apa wae BBM-an ora apa-apa apa ndur Quran jadi bukan Quran mergo sekarang jadi software di internet ngono kuwi njur nek kuwi dudu Quran nek sing Quran sing kuwi mushaf kuwi Quran itu ya tidak ada bentuknya. Quran itu lafaz Allah terus ditulis dengan huruf. Nah yang kita lihat itu kan tulisan hurufnya bukan Qurannya. Qurannya yang diantarkan oleh huruf itu, ngerti ya Mas? Cetha ya? Jadi beda Quran dengan mushaf. Yang kita pegang, yang kita baca itu mushaf. Kertasnya bikinan Cina, cetakannya biasanya juga Cina. Jadi si nyetak Quran ini mayoritas bukan orang Islam. Kowe ya entuk menghormati Quran kok bopong ngene iki kok sunggi apik ta kuwi ning gagasane aja kleru kuwi sing kok sunggi itu lafaz Allah dudu barange kuwi nek barange kuwi gawenane Cina Qurannya adalah yang diantarkan oleh sama dengan puisi itu loh Mas puisi itu bukan kata-katanya itu yang diantarkan oleh kata-katanya terus nggih jadi misalnya ibu dilamar oleh suami dulu dengan mahar emas 0,5 kilogram umpamanya mergo sugih banget mbuh ngerampok ning ndi ya ora ngerti ya toh. Nah, apakah emas itu cintanya ataukah dia yang mengantarkan cintanya? Jadi kan ana bedane to sing nyeterke karo sing diterke. Nah, gitu teman sekalian. Jadi ibadah mahdhah, ibadah ma'alah itu cetha kalau bid'ah itu ada di wilayah ibadah mahdhah. Dadi kowe dangdutan ora apa-apa, angger orang ganggu sapa-sapa ora melanggar syariat Islam. Kowe selawatan apa meneh wong kowe tresno karo Gusti Allah. Sing ora entuk ki selawatan tidak pada tempatnya, wiritan tidak pada tempatnya. Ngomong bener tapi tidak pada tempatnya. Ana wong lara ning rumah sakit kok parani. Oh iki ketoke menggari rong dina kowe iki. Iki penyakitmu soalnya 1 dari 10 penyakit yang berbahaya di dunia insya Allah ya serong dino siap-siap ya itu bener Mas secara medis itu bener ning ora ape nek ngomongke jadi bener kudu apik kudu indah nek iso
indah ya kudu bener, kudu apik. Jadi telu iki kudu gabung dadi siji. Ora entuk indah tok ning ora bener. Dadi ana penari ning Purna Budaya kuno iki tuku ndok 5.000 lebokke drem. Yo dhek mlebu drem. Juat. Ndoke pecah kabeh, yo dheke slulut nang dhuwur ndok kene ngene iki. Njur metu drem. Terus tos terus ana sorot lampu berwarna indah luar biasa. Ning aku kandha ki aja kok baleni ya. Kene kok baleni kuwi kae mangan ndok urung karuan seminggu pisan ndok kok idak-idak. Jadi banyak orang melakukan keindahan tapi tidak benar. Banyak orang melakukan kebenaran tidak baik. Ana ibu-ibu ditakoni anak, "Ibu, saya dulu umur 2 tahun, Bu, saya dulu dari mana toh keluarnya? Saya dulu loh waktu lahir itu dari mana?" Terus ibunya jujur, "Soko gini loh nak ngono kowe." Ora entuk, Bu. Kudu ngapusi, Bu. Nek ibuku biyen saka kelek ngono kuwi. Aja njur jujur. Jadi kebohongan itu pada saatnya penting. Iya penting kebohongan itu. Ana wong loro, insyaallah ya, insyaallah Allahumma yasfi, insyaallah segera beres ngono. Jane wis ora nek arep mati kuwi. Nek miturut hitungan kedokteran ya aja kok omongke. Nah, urip ki ombo ngono kuwi. Nur Khalis Majid ngerti? Itu ketika mau meninggal itu ada orang alim datang 3 orang pakai putih-putih terus ngomong ngene iki. Cak Nur sakit ini dudu malaikat, Cak Solo. Cak Nur ini memang harus bertobat. Ngono Cak Nur itu dosanya sama Allah banyak sekali, harus taubatan nasuha baru bisa sembuh. Nek kowe sing lara kok apake wong ngomong ngono kuwi? Tak tendang nek aku. Gitu loh. Yo aja ngomong ngono ta ono iki mbok nganggo kemanusiaan lah. Mosok iki dosa moko kean iki. Ya toh, angel to nafas saiki ya toh. Ah ya toh ya, ati dosa moko iki. Mosok ngomong ngono kowe. Yo nganggo ati dong, tidak semua kan ada aurat. Banyak ekspresi dan kalimat yang sifatnya aurat. Artinya orang njur kok omongke kabeh ora. Aku iki ngomong bebas kaya ngene iki tak ukur kok. Aku hanya ngomong sing kira-kira kowe ora iso nyalahke ngono kok. Kowe ora setuju ning tak gawe wis kadung guyu. Ya wis kadung guyu arep bantah ra iso. Nek seneng aja lebay, nek ora seneng aja lebay. Ummatan wasaton khairul umuri awsatuha. Maka Anda saya mohon dengan sangat menciptakan infrastruktur yang sebaik-baiknya di kalangan rakyat. Jadilah manusia yang muslim benar, jadilah rakyat yang benar-benar rakyat, berbuatlah sebaik-baiknya, setangguh-tangguhnya mentalmu dan seterusnya, supaya Anda mendapat pemimpin yang sejati. Nek rakyatnya kaya ngene tok, ya rakyat, ya pemimpinnya ya mung kaya ngene tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau saya tanyakan singkat aja Cak, di surat Al-Kahfi kan disebutkan bahwa ada pemuda yang di dalam gua, terus di depan gua ada anjing. Dan saya tanyakan tuh posisi anjing itu sebagai apa? Apakah sebagai penyelamat yang pemuda di dalam, ataukah memuliakan pemuda tadi, atau bagaimana? Kita tegeskin yang Gusti Allah sih ya, aku lagi upama aku jawab iki ya mung tafsirku ya toh. Lah tafsirku iki ya urung karuan bener. Nek aku iso wae kuwi ya itu untuk mengelabui bisa aja supaya orang tidak ada yang ganggu karena taunya di situ sarang anjing kan mulai dikai sikil. Nah itu kan tafsir. Ku nek Gusti Allah karepe piye ora mudeng kowe iki ya. Rumangsane aku iki ponakane Gusti Allah apa piye kowe. Selen aku niki ampuh-ampuh menjajahan jan. Ya ora apa-apa. Jadi gini loh, jangan lupa loh, banyak orang berpendapat, ustadz berpendapat, dipikir itu kebenaran. Oh selesai, kui meng tafsir. Tafsir dengan yang ditafsirkan beda. Quran dengan tafsir Quran sangat berbeda. Kalau Qurannya mutlak tapi tafsir terhadap Quran itu relatif dan banyak versi. Jadi aku ngomong kaya ngapa iki rasa aku anggap. Kue kudu menemukan sendiri keputusanmu. Harus menemukan kebenaran dengan dirimu sendiri. Jangan manut saya. Kan pilihan hidup 3 mas, ijtihad, ittiba, taklid. Anda pasti tidak mau taklid. Mungkin Anda milih ittiba, mengikuti. Neng ojo mengikuti sopo-sopo. Kejaba Kanjeng Nabi. Kalau ada ustadz, ada kiai, sepanjang menurutmu dia dari garisnya Kanjeng Nabi, ikuti dia, tidak apa-apa.
Nek ijtihad abot, kowe kudu mikir dhewe, kudu ngambil keputusan dhewe jan abot. Jadi menurut saya cari hal-hal yang kamu bisa berijtihad, cari hal-hal lain yang kira-kira kamu ya sudah ittiba ndak apa-apa. Gitu loh. Misalnya soal banyak hal yang kita terpaksa ittiba ndak apa-apa gitu loh. Ning aja njur rumangsamu tafsire sapa-sapa kuwi adalah kebenaran. Ini yang bikin dunia ribut tuh karena kita anggap itu kebenaran. Lu dudu ambok jala lain ya dudu kebenaran. Bukhari Muslim ya dudu kebenaran. Yang kebenaran cuman Allah sama Rasulullah. Yang selebihnya itu tafsir. Apa madhab 4, apa ditambah Wahabi, itu semua tafsir. Ora podo karo Qur'ane, ora podo karo Allah karo Kanjeng Nabi ini. Jadi kowe aja fanatik nang sapa-sapa, kejaba nang Allah karo Kanjeng Nabi. Gitu loh. Enak ta ngono kuwi. Aja meneh fanatik karo aku, aja mau fanatik karo aku. Kapusan kowe engko. Kapusan kue, saya tidak mau menipu Anda, dan hubunganmu sama Allah jangan diganggu oleh siapapun. Gitu ya teman-teman sekalian ya, jangan marah ya. Saya kesini bukan untuk menjadi ustadz yang akan memberi pencerahan kepada Anda, tidak. Saya kesini untuk membangun keyakinan bersama-sama supaya kita lebih percaya kepada kehidupan karena kita bersama Allah dan Rasulullah. Hal-hal yang kecil maupun yang besar yang dianggap merupakan tantangan Islam dari dalam maupun dari luar, jangan cemas. Aku tidak melarang kamu bersedih loh ya, maksud saya bukan begitu. Maksud saya itu kamu jangan sampai sakit oleh tekanan-tekanan. Karena kebanyakan orang sakit oleh tekanan, ono ngene sedih, ono ngene stres, ono gitu loh. Anda jangan sedih. Mau Amerika mau semua ndak ada masalah kok. Amerika yang wong kapusan kayak dudu wong sing ngapusi kowe, kayak wong kapusan. Sok-sok mereka minta tolong sama Al-Qur'an dan sudah mulai sekarang mereka minta tolong sama Al-Qur'an. Jangan khawatir, Quran kok diragukan. Karo apa kok wedi lah kowe nek wis yakin karo Allah, karo Kanjeng Nabi, karo Quran ya wis ora usah ngono. Wis gari kok lakoni tenanan ngono wae. Engko wis dadi dhewe gitu loh. Jadi masjid ini lihat. Masjid itu makin banyak di mana-mana, makin besar, makin indah. Jamaahnya makin banyak. Sing ngongkon sapa kuwi? Apa sistem di Indonesia menyuruh Anda rajin sholat? Sistem yang ada kan merangsang kita untuk curang, untuk mencuri, kan begitu. Tapi jamaah makin banyak di mana, dan jamaah saya yang datang ke acara saya canom kaya ngene iku akeh banget ning dinti. Saya ini 4 malam berturut-turut loh, sampai pagi loh ya. Semarang, Jombang, Surabaya, terus sekarang berturut-turut. Dan sing akeh cah nom-nom kaya ngene iki. Berarti Indonesia beres masa depannya. Karena banyak anak-anak muda yang mencari. Gitu. Mulane aku njaluk muga-muga umurku rada dawa sithik, ya ta aku isih menangi engko kowe dadi bupati, ya ta. Ngene ora cocok nek potongane. Nek ndelok potongane ora cocok. Kowe cocoke dadi apa ya? Sik. Kok wali songo. Ya aja ya ora kowe cocoke dadi apa ya? Untumu wis kadung gingsul iku kaean, dadi rada angel aku gitu ya. Ampun nusu nggih Bapak sekalian nggih, saya guyon seperti ini supaya Anda tidak menyangka ini pengajian, karena banyak orang sudah melembagakan pengajian. Saya memang kerjanya tak berontak kabeh. Aku iki ngomong pengajian ning ora cetha karepmu pengajian ki apa. Kowe bedane karo pengkajian ora ngerti. Nek pengkajian dari kata kaji, mengkaji itu artinya ta'rif. Kalau yang sedikit lebih dangkal, taklim. Jadi kalau mau bikin majelis taklim, terusnya harus majelis ta'rif, karena harus lebih mendalam, harus lebih meluas. Sekarang majelis taklim tok ning ora kelingan taklim ki apa. Nah, terus mari ngono kuwi jenenge pengkajian. Jadi kalau majelis taklim bikinnya bukan pengajian tapi pengkajian karena taklim. Ya. Kalau majelis tarbiyah lain masalah, dia lebih luas karena kalau taklim itu hanya pengajaran, kalau tarbiyah pendidikan. Kalau takrif pendalaman, ngerti tenanan dununge masalah kuwi takrif. Nek pengajian niku napa Bu? Golek ajining urip dari kata aji. Jadi nek nang pengajian nanti kita akan punya aji. Aji apa ya? Harga diri, kehormatan, kemuliaan. Nah, yang sekarang hilang di Indonesia kan kemuliaan. Kudune isin bangga. Mergo wis ora ngerti ajining urip. Piye nek saiki diakhiri dengan kata-kata ajining urip,
Kita akhiri dengan lagu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terus ngomong ajining urip gitu ya, Bu ya. Jadi ini sekarang besok Anda lebih bercahaya di mana-mana. Anda lebih dihormati orang. Anda lebih dicintai orang. Dan uang tidak perlu Anda kejar karena dia yang sekarang mengejar-ngejar Anda. Karena dunia rendah derajatnya, maka dunia yang mengejar Anda. Anda tidak mengejar dunia, insya Allah. Anda taunya bekerja keras, jujur, cinta, maka Anda akan dikejar oleh dunia. Amin ya rabbal alamin.